Hei kõigile, Jane on siin ja tulin otse laivi, et jagada sinuga ühte väga ägedat kogemust. Nimelt, ma käisin eelmisel nädalavahetusel puhkamas. See oli küll ainult üks päev ja üks öö, aga siiamaani 4 päeva hiljem mul on selline tunne, nagu ma oleks terve nädal aega puhanud. Ja suur pluss on see, et ära jäi lennukiga lendamine, sest ma olin Eestis. Ja jagan sinuga siis väikest nädalavahetust Roosta järve minivillas. Tegemist on siis 2-kordse klaasist peegelmajaga ja teisel korrusel on siis suur tuba ja köök ja eraldi on siis dušinurk ja WC. Eriti äge oli istuda WC poti peal, kui ümberringi on klaasid ja sa näed seal puid, mis liiguvad, sa näed järve, et selline megaelamus. Voodist on samamoodi kõik need seinad on klaasist ja sa oled teisel korrusel ehk siis mitte päris puude latvades, aga ikkagi juba üleval pool ja täielik vaade on siis järvele. Järvel on purre, kus saab vette minna, me tegime sauna, me läksime vette, saun on eraldi, üks klaasmaja ja sauna tegime veel õhtul ja hommikul ka ja väljas on siis veranda, terrass ja seal oli mullivann sooja veega valmis pandud, ära köetud meie jaoks ja kui muidu spaas on alati nendes basseinides või mullivannides on kas kloori või mingit kemikaali lisatud, see oli täiesti puhas, maitsetu, keemiavaba vesi. Nii et me istusime seal vist, ma ei tea, 2 tundi. Meil oli kaasas see rabarberi mull ilma alkoholita. Majas on kõik klaasist pokaalid ja kõik nõud on olemas. Ja istusime seal niimoodi, et kaelast saati oli siis soojas vees ja pea oli siis värskes õhus. Ma ei tea, 5 või 6 kraadi, mis seal oli eelmine nädalavahetus. Nii et pea ei läinud kuumaks ega hulluks, et selline hästi hea jahedus oli ja üli mõnus. Selline vaikus ja privaatsus, tol päeval ei olnud tuuleiili ka. Nii et kui sa tahad sellest mürast ja kärast eemale saada, siis see oli ülikaunis koht. Ta on suht mere ääres, pärast järgmine päev me käisime mere ääres, seal on surfilaager, seal on mingi Roosta resto veel olemas, aga minivilla ise pakub ka hommikusööki, nii et hommikuks sa saad valmistada, kõik on olemas. Sa saad endale kas kohvi teha, teed teha, sa saad muna keeta või putru teha. Seal on kusjuures munakeedu aparaat, mida mina ei olnud varem mitte kunagi elus kasutanud. Munad paned sinna resti sisse, aurutab ära ja pärast selle restiga tõstad külma vee alla, väga mugav on. Ja me tegime veel seda vana klassikat, et ei koorinud muna ära, vaid lõid noaga pooleks, soola kummalegi poole ja siis lösikaga sõid, nii et siuke üli nostalgia, siuke hästi lahe. Nii et magamistoas on voodi kõrval on kamin, õhtu otsa saad vaadata praksuvat, elavat tuld ja kui sa ikkagi tunned puudust mingist taustamuusikast, siis lae all seina peal on televiisor. Kõik kanalid olid olemas, mida meie ei vaadanud, aga on ka Netflix, mingi Disney+, YouTube, nii et absoluutselt kõik on olemas. Kas taustamuusikaks või mingit filmi panna, aga kui sul ei ole veel jõuludeks kingitust, siis see on üliarmas kingitus. 250 ja sa kingid selle küll kaaslasele, aga sa saad ka ise selle puhkuse. Ja 1 ööpäev siin Eestis ja sa tuled tagasi sealt, sa oleksid nagu nädal aega puhanud. Ja lennujaamast rügimine jääb ka ära. Nii et üli armas koht, üli ilus koht,
ülivaikne, privaatne, ma ei tea, tõesti, kõik olid olemas, hommikumantlid, sussid, käterätid, mitte midagi ei pea kaasa võtma. Ja see, kuidas sa magad ja kui vaatad täis taevast, täis kuu oli taevas, see on megaelamus. Ja et mitte tarbida ja neid materiaalseid asju osta, kinkige üksteisele selliseid naudinguid ja elamusi. Et need jäävad nagu tükiks ajaks ja me kõik väärime puhkust. Et mina väga soovitan. Ja see minivilla ei ole selle reklaamiga seotud selles mõttes, et reklaam ei ole tellitud ega makstud, et mina lihtsalt jagan omaenda kogemust. Ja jah, väga lahe. Ja ma vaatan, mis te siin küsinud olete. Okei. Et ma tegin YouTube'iga videoga, see stream ei ole vist veel üleval. Ühesõnaga, kui sa tahad kallimat üllatada või talle ilusat kingitust teha, siis Roostajärve minivilla ja koduleht on roostajärve.ee. Sealt saad broneerida. Et naudinguteni siis järgmise korrani ja ilusaid saabuvaid jõule teile. Tšau!